Abaramukije mwebwe mwese mudukurikirana ikaze muri no ncamake yacu yano makuru yo kuri uno munsi w'igerekerezo rya 13 kwezi n'ukwa kane uno mwaka turimo 2026 muri no ncamake y'amakuru murabizi neza ko twama tuberekeza cyane tubatumbereza ku mirongo y'urugamba aho haba hariko harabera byinshi novuga yuko bisobeye ndetse binasize n'ubwenge kubijanye n'ibiriko birabera mu buseruko bw'igihugu Chakongo. Muri kino kiganiro turaza kuyagira hamwe ibijanye na operation y'agatangaza yakozwe n'igisirikare ca FARDC ndetse n'igisirikare cy'u Burundi. Iyo operation ikaba yari yo guturira ibigwanisho vy'umwansi wabo w'igihugu cy'u Rwanda RDF. Twaje tubabwire ibijanye n'iturirwa ry'ibigwanisho by'abasirikare b'abanyarwanda ndetse naho byabereye ikaze ni karibu ntucikoma kino kiganiro. Niyo mpamvu ndabasaba kuraba ikiganiro cyose mukakimara kubera ko niho amakuru yose atabacika. Muri kino kiganiro kandi turaza kurabira hamwe, turaza gusimbira muri Sud Nord Kivu, turabire umusirikare w'igihugu cy'u Rwanda ari ku ipete rya officier yishwe ugwagashinyaguro, yishwe n'abazarendo, aho mbere bahatse kumwicisha amabuye nkuko bishe Stefano. Abasoma Bibiliya ndazi yuko ibi muca mu bitahura mvuga rimwe mukumva 10. Muri kino kiganiro turaza kurabira hamwe ikijanye kandi n'ubuzima bwa Corneille Nangaa. Corneille Nangaa bivugwa yuko ubuzima bwiwe butameze neza ndetse umwanya n'umwanya ashobora guhunga, adahunze naho akicwa. Ibi tuza kurabira hamwe ukungene ino RDF imaze imisi kiramuzunguka ndetse inagomba kumugirira nabi na cyane mu gutega abamaraya no kwica bamwe mamugira hafi. Uyu Corneille Nangaa ikaze ni karibu wowe dukurikirana, raba neza udutera iteka ko wamaze gufyonda subscribe utarabikora ubikore ndetse unamanuke gato muri ino video ufyonde kuri like, bituma bino biganiro byacu bigera kure kandi hashoboka bigatuma abagizi ba nabi batazigira nabi zino mbuga ngurukana mu dukorerako tukabandanya tubaha amakuru tumeze neza. Sinoreka no gushimira cyane mwebwe mwese mwitanga kugira ngo dukore turi comfortable, dukore tumeze neza nababandi bazana ivyabo kugira ngo dushobore kubigeza kure. Kaze ni karibu mwebwe mwese mwisange kuri uno munsi wa mbere w'ibikorwa nuvuga yuko ndabafitiye amakuru atari kwivumbi kandi amakuru mutarumva handi na hamwe, kandi amakuru novuga yuko aza kugira byinshi abasigiyemo na cyane kubiriko birabera ku mirongo y'urugamba. Nkuko bisanzwe je mugiye kubana nitwa Cody Black, iyi ni BF4 News. Ubuvuzi kama Good Life ikorana na AGEVO mu Burundi irabahaye ikaze mwivuza indwara zitandukanye kandi zibabaje, harimo amibe, estoma, umugongo, prostate, amaso, ishano, diabete n'ibindi byinshi. Dusange Centre Ville, Boulevard de Lukona, numero 5, urenganye gato ikiraro, mu Kanyosha kujya gatanu hampande y'isoko, no mu Gatumba ku ipoto ya 34 canke mutwakure kuri 67 95 46 56 canke 62 98 83 41. Hamwe na Good Life twitwararika amagara yanyu nka yacu. Ese nko rutango ndababwira imbere yuko ndababwira ibijanye nino operation yo guturira ibigwanisho by'inyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda, bikaba vyaturiwe, ndababwira aho vyaturiwe ndetse n'ingene ino operation yateguwe kugira ngo bashobore gutegura bashobore gutegura ino operation yo guturira ibigwanisho bya zino nyeshamba. Reka manze ndababwire ikijanye n'ubuzima bwa Corneille Nangaa. Corneille Nangaa murabizi yuko ariko coordinateur w'umuhari AFC M23, niwe asanzwe arongoye AFC mugabo wamaze kwihuza baciye bitwa AFC M23. Ubu akaba ari wajejwe ibijanye na politiko. Corneille Nangaa biko biravugwa neza yuko umwanya n'umwanya ashobora guhunga canke natahunga naho akicwa. Twobirabira kubimaze imisi biriko biraba, aho biboneka neza yuko Corneille Nangaa ariko arinubwa cyane muri uno muhari w'izinyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda. Icambere twobaha akarorero kabo bari basanzwe bakorana vya hafi, batezwe abakobwa b'abanyarwanda kugira ngo babasambanye byitwe yuko bafashwe ku nguvu, ibyo bakorerwa mu nyuma ibi mwagiye murabishikirizwa twagiye twebabwa. Rero ubu Corneille Nangaa bisa nuko ameze nk'agati kari mu ruzi nkuko amakuru yacu
abandanya dushikira, aho ndetse binavuga yuko aravye nabi ashobora kwicwa kubera ko bisa nuko aho yari ahagaze bamaze kumuca imizi canke bamaze kumukura ko abiwe bose ba hafi bari bafise uruvugiro. Nobabwira yuko ku munsi wa kane w'inondwi bamwe mu bacungera ubuzima bwa Corneille Nangaa bagira kuri babiri, umwe yararashwe uyundi aricwa. Ibi vyose ni ukugira ngo ubashikire kuri Corneille Nangaa. Ibi vyose ndazi yuko bifise isiguro kandi bifise niyo biriko biragana nkuko amakuru yacu abandanya abishikira. Corneille Nangaa twibukanye neza yuko abatari bake bariko baragerageza kubeshegwa ibigiye bitandukanye, kubeshegwa kwiba n'ibindi, kubeshegwa gusambanya kugira ngo bikunde aba bose begereye Corneille Nangaa vito yuko bahuje umuryango canke bahuje ubwoko bose banze babamukureho. Bisa nuko Corneille Nangaa asigaye hagati y'ahantu atari bwikure. Iciza gusa gikenewe nuko Corneille Nangaa yohunga. Ndibaza muramaze imisi mutariko murabona uyu yitwa nk'umuperezida wa Nord Kivu na Sud Kivu Corneille Nangaa atariko aragaragara mu majambo ashikiriza nkuko vyari bisanzwe bikorwa mu makuru nkuko vyari bisanzwe bikorwa nkuko yakomeje abikora mu myaka iheze, mu gihe giheze, aho vyaboneka neza yuko umengo niwe perezida wa Nord Kivu na Sud Kivu canke wa Republika ya Kivu nkuko bari babigona bagomba gukora igihugu cabo. Rero Corneille Nangaa mwumve yuko ivyo bitameze neza, kandi umwanya n'umwanya mushobora kumva inkuru mbi yamaze gutaha ku bakunzi ba RDC. Aha twakomeje kubibabwira, umusisanguzi yakunze kubibabwira yuko uyu Corneille Nangaa azisanga yitaye mu katego atari buvemo, kubera ko abari karakina nabo ntabazi, abari karakina nabo bafise ama objectif yandi adahuye na ya Corneille Nangaa. Nobabwira neza yuko Corneille Nangaa umugambi wiwe ari uwo gushika Kinshasa bagafata ubutegetsi bwa Fati Beto bakamukura ku butegetsi. Uyu niwo mugambi novuga yuko watumye Corneille Nangaa agira inguvu muri kino kiroberi, ndetse agafata umuhari we wa politiki AFC akawuhuza n'izi nkozi zibara zo mu gihugu cy'u Rwanda RDF. Yashaka yuko bashira inguvu hamwe bakagwana maze bagashaka Kinshasa bakaka ubutegetsi president Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ibi nta numwe atabizi, ariko Corneille Nangaa ntivyagiye kumuhira kubera ko habonetse ibigeragezo bidasanzwe, habonetse kwinubwa ndetse no kwicirwa bamwe mu bamwegereye bose bogize ico bamudefana canke bogize ico bamufasha mu gihe ino nyeshambazo zifitiye umugambi. Inyeshambazo z'u Rwanda nabwo zishakira gushika Kinshasa ngo zikureho ngo ubutegetsi bwa Felix Antoine Tshisekedi. Aba bo mu Rwanda barishakira Republika ya Kivu mu gihe Corneille Nangaa badahuje ivyiyumviro nabo. Rero mu gihe Corneille Nangaa ababera intambamyi haba mu kunyuruza ubutunzi bw'igihugu ca Kongo no kugira ngo abateshe kwikorera Republika ya Kivu, baramwica hama bibandanirize umugambi wabo. Reka duhere gato ku mugambi wa General Sultan Makenga, chef d'état-major wa kino gisirikare c'inkorabara cy'igihugu cy'u Rwanda RDF. Murabizi neza wewe na wene yuko higeze kuba ikibazo n'ubu kikabandanya kiyo ico kibazo yuko yari yarahiye gusubiza abasikare kuri front byo kugwana kugira ngo bikunde bigarurire ubundi buco. General Sultan Makenga mu nama yabaye muri Goma sinibuka kwezi neza, wo yari yashikirije inama yabereye muri Hotel Serena. Ndazi yuko office umuntu amakuru ayampa atari kwivumbi. Corneille Nangaa we yari yasavye yuko bo garda ibice bamaze gufata akaba ari vyo barinda nk'igihugu, ariko Corneille Nangaa yaravyase. General Sultan Makenga niwe yashaka yuko borinda ibice bamaze gufata, ariko Nangaa wo kavuga ati reka tugwane kugira ngo dushobore gufata ubutegetsi bwa Kinshasa. Kandi ndanabibutse neza yuko ku batazi vya Corneille Nangaa yari umwe mu bategetsi ba Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo, leta ya Kinshasa, aho yarajejwe umugwi utunganya amatora seni. Murumva neza yuko yari umuntu akomeye ngaha mu gihugu cya Kongo. Twona babwira neza yuko ambavu yo kuza kwivanga muri ibi by'igisirikare, Corneille Nangaa yari umwe mu bagwiza atunga bakomeye cyane mu gihugu cya Kongo. Ariko kuri uno munsi biraboneka neza yuko aravye nabi ashobora kuhaburira ubuzima nkuko amakuru yacu abandanya
abivuga. Rero turaza gukomeza tubabwire ukungene ibintu vyifashe muri rusangi, dukomeze kubatohoreza ikijanye n'ubuzima bwa Corneille Nangaa atishwe mu buryo bugaragara, ashobora guhabwa ishano canke akaganagwa mu bundi buryo kugira ngo bikunde abakongomani ntibagumuke, ko abakongomani bo bwoko bw'abahutu bakumva ko Corneille Nangaa yishwe muri ubu buryo, iki kiroberi ca M23 kirahita cicamwe ibice ibiri. Ababona yuko bahenzwe na leta y'u Rwanda baca baje kwabo, ndetse n'ababandi bavuye mu Rwanda bazi ico baje kugwanira baca baje kwabo kugira ngo bakomeze umugambi wabo. Iyi ni nkuru novuga yuko yagutse cyane, ndetse tuzokomeza kubatohoreza kugira ngo dushobore kubaronderera ukuri kwino nkuru, kandi abizi yuko tutazigera na rimwe tureka kubaha update. Niyo mpamvu ku bantu bakoze subscribe kuri B-Info News bakoze igikorwa gikomeye cyane kandi citeka, ari nayo mpamvu tutazigera tubata hasi mu kubaha amakuru atari kwivumbi, kandi amakuru ameze neza anasukuye aziye ku gihe. Rero wakoze subscribe warakoze, kuko bizotuma uba ku mwanya, uba kumwe natwe, kandi murabizi ko twabasezeraniye kutabaha na rimwe amakuru y'ikinyoma. Aho tubaha amakuru y'ikinyoma tuzopfuma duhora tubona inkuru yo kubaha, ahubwo dukomeze kubaha ukuri, nubwo azoba ari ukuri kubabaje muga, kugira ngo bikunde abasenga babone ico basengera. Ko ushobora kubabwira amakuru benshi mwasanga muri ko murasengera ibintu bitabaho. Murabizi yuko nko mu gihugu cy'u Burundi Imana ariyo ya mbere yahawe ikibanza. Nari nabemereye yuko inyuma y'ino nkuru ya Corneille Nangaa y'ibiriko biramubako, ndababwira ibijanye na operation yakozwe mu gatondo kuno munsi guhera icagihe isaha 8, aho mbere abantu bariko barama amakuru avuga ati yuko yari operation y'agatangaza yakozwe n'igisirikare cy'u Burundi hamwe n'igisirikare ca FARDC, bamwe bitwa abahibu rehibu, ibibona joro, kandi murumva yuko ari operation yakozwe mu masaha y'ijoro. Hibu bisobanura igihuna, kandi abantu bazi amateka y'igihuna barazi yuko igihuna ngo kubona ngo ntikibona, kumara ngo kiba cinyegeje, hama hagize imijo igatangura gutembera amasite kubera ko aba ariho kibona. Rero ino operation yakozwe n'igisirikare cy'u Burundi FDNB n'igisirikare cya Kongo Hibu, kandi mu Burundi ntavyo mwari muzi yuko abarundi basaba Hibu. Iri ni banga ndabibiye. FDNB harimwo abahibu baba special force badasanzwe mu kugwana mu masaha y'ijoro, aba barimwo. Ndazi neza yuko abeshi mutari muzi yuko ico gisata mu gisirikare cy'u Burundi Force de Défense Nationale du Burundi gisanzwe kiriyo. Rero kirimwo ni nababwira operation yakozwe mu masaha y'ijoro, ni nababwira operation yakozwe n'abahibu, wumve yuko ari abahibu ba FDNB n'abahibu ba FARDC. Kiretse yuko mu Burundi ntazi ko babitwa abahibu, mugabo murabizi ko abasirikare bibibona juru bafise amarinete ashobora kubabona mu ijoro, bagakora operation batora umusirikare umwe bamwica bucece, batora umwe bakura ku izosi, batora ubundi bagereka ku wundi, kubera ko ari operation zikogwa bucece. Muze mwese ndababwire ino operation yabaye mu bucagucagu bw'uno munsi wa mbere igiye guhera igihe cy'isaha 8 kugera mu buce. Ino operation ngenda babwire yuko bano basore ba Neva n'abasore b'abahibo muri FARDC bari bamaze kuba bayirangiza atakibazo na kimwe. Ni operation yatunguye cyane coalition y'inyeshamba z'u Rwanda RDF. Iyi operation y'agatangaza yakozwe n'ibisikari bibiri, ni operation yakoze kugira ngo haturigwe ibigwanisho byose by'umwasi. Ni operation yakozwe kugira ngo ibigwanisho vya M23 RDF byose biri muri kano gace nababwiye biturigwe atana kimwe gisigaye. Inyuma y'ino nkuru ndaza kubabwira ibijanye n'umusirikare ari ku ipete rya officier hariya muri Karembe yishwe ugashigisha inyaguro, ndetse yicishwa amabuye nka wa mugabo bo muri Bibiliya mwese muramuzi. Rero ino operation y'agatangaza yakozwe yari yo guturira ibigwanisho byose by'umwasi wa FARDC, umwasi w'u Burundi ariwe igisirikare cy'u Rwanda RDF. Ino operation nababwiye yabereye muri Kabunambo, aho yakozwe igihe cy'isaha 8 z'ijoro. Naganda babwire uburyo ino operation FARDC n'ingabo z'u Burundi bacengetereye pore barinjira bukebuke mpaka barashika muri iyi Kabunambo. Inyeshamba zari zisanzwe zirimo mu bisanzwe kubazi Kabunambo irimo ibice bibiri.
hariho kabunambo ya mbere hakaba na kabunambo ya kabiri. Kabunambo ya mbere yarimo igisirikare ca FARDC n'igisirikare ca FDNB, nibo bari basanzwe bari ngaha muri kabunambo ya mbere. Ariko muri kabunambo ya kabiri ari naho hari base arrière, ari naho hari stock idasanzwe y'ibigwanisho vya M23 yari itumbereye muri kabunambo ya kabiri. Iyi kabunambo ya kabiri niyo yari isanzwe irimo igisirikare cy'u Rwanda RDF. Niko hari amakuru yavuye muri izi nyeshamba nyene novuga yuko zasaze amakuru yasohotse asohowe namwe mu basirikare ba M23 yatanze amakuru atanga n'amakordone yahibi bigwanisho biri muca mumva neza cyane yuko none umuru no muhari w'inyeshamba za M23 harimwe abagambanyi ati good. Umwe mu basirikare atamenyekanye wa M23 niwe yatanze amakuru ku mu officier adasanzwe wo mu FARDC ababwira neza yuko aha muri kabunambo ya kabiri hari ibigwanisho bidasanzwe kandi hariko harategurwa ibitero bikomeye muri kabunambo ya mbere kugira ngo byibasire ama position y'abasirikare ba FARDC. Rero uko bavyinjiye FARDC nabwiye ko yari isanzwe yibereye muri kabunambo ya mbere, M23 nayo iri muri kabunambo ya kabiri. No guhegiye ikisa 8 FARDC yacwengetera bukebuke barinjira buke maze barasugereza iyi kabunambo ya kabiri mwibanga ntange. M23 bakiryamye bataramenya icyo kiraje imbere. FARDC nasikare b'abarundi bamaze gusugereza iyi kabunambo niho hacaduga drone ya FARDC ya CH4 iza gukubita ino stock y'ibi bigwanisho bya M23. Uwo mwanya ari kirakubita bino bigwanisho abasirikare bari ku mabarriere, abasirikare bari mu bwinjiriro bwa kabunambo ya kabiri, abasore ba Neva n'abasore ba Hibu bariko barakuramo kamwe imibanga ntangere, umwe atamenya mugenzi we ibimubaye kubera ko wari umwanya w'ijoro, wari umwanya wo kopera bucece atakibazo na kimwe. Rero ku makuru twarose nuko abasirikare gara ku 15 aribo bari ku mabarriere, aba bose bamanze baricwa atakibazo na kimwe, atanudusoro banje gusoka batora kamwe bakura kwizosi akandi bakura kwizosi mu majambo make. Rero iyi ndege ya drone CH4 imaze kubombarda buno bubiko budasanzwe bwari ahantu mu ishamba bufukishije amahema, ibigwanisho byinshi, inkozi komakomeye nini na ntono, amasasu menshi cyane, ibiribwa ndetse n'imyambaro ya gisirikare y'uno muhari w'izinyeshamba, ama antibare n'amakaske vyari ngaha byariko biraturirwa. FARDC nayo na FDNB bahita babagwira umushwaro babinjiramwo babarasa batababari. Amakuru tumaze kumenya nuko nubwo twamenye igitigiri abasirikare batari bake benshi ba M23 basize ubuzima muri no migwano, ndetse amakuru turiko turaronka FARDC ngo ishobora kuba yamaze kwigarurira n'aka gace ka kabunambo inyuma yo gukubita bikomeye inyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda nkuko amakuru yacu yagiye adushikira. Rero ino nkuru byafashwe nkuko muri M23 hari akagambane kadasanzwe kuwahaye amakuru n'amakordone uyu mukoloneli w'umu FARDC nawe ategura kino gitero simusiga. Rero murumva yuko ibijanye n'iturirwa y'ibi bigwanisho n'iyicwa y'abasirikare b'igihugu cy'u Rwanda habaye akagambane kababavuyemo maze bagatanga amakuru y'ibanga FARDC n'ingabo z'u Burundi zikabajamwo zikabakubita mu fururizo. Aha niyo makuru bwa yuko ikabunambo, ndetse akaba ari inkuru mbi kuri M23, ni inkuru mbi kuri M23 nkuko amakuru yacu abandanya abivuga. Muri kino kiganiro mu kurangiza mu mbabari umengo nkoresheje umwanya munini, ariko vyari ngombwa yuko hari abadusavye tuze turakora ikiganiro basi kiri mu busobanuro nk'iminota 20 biravana kuko bituma umuntu atagirwa mu buryo buboneka. Nitubaye ya makuru mengo nayo bimeze uko usanga umengo tuza turabaye ikiganiro byinshi kandi umengo ntibisobanutse. Ariko muri kano kanya reka twifashishe amakuru yose tuba twarose mu buryo bukwiye. Rero umusirikare hariya muri Kalembe umengo ni mandi ya Kalongi sinzi abantu bazi umengo ni Entre Masisi Warikari. Hari umusirikare w'umu officier ariko ipete rya officier muri RDF yishwe n'abasirikare babazarendo. Rero abazirikare babazarendo hari mu ijoro ryo ku munsi w'ejo aho umusirikare
yaravuye aho bava ko yoba yaravuye ku bunwero ariko aratembera ariko kumwe n'abasirikare bagera kuri batatu, niko abazarendo bamuteze ambush canke ambuscade birangira bamukuyemo umwuka canke bamwishe. Uno musirikare wa RDF ngaha muri Karembe yarahasize ubuzima, ndetse aho bamwishe kugeza yaho bakurayo ikiziga mu modoka bakagikubita inyuma yo kumutubagura n'amasasu menshi. Rero mwumve yuko ari umubabaro kandi wongeye gutaha mu gisirikare cy'u Rwanda, RDF ndetse no ku bakunzi bazi no nkorabara z'igihugu cy'u Rwanda nk'uko amakuru yacu abandanya abivuga. Kandi ku rundi ruhande babwira yuko ibihe bisa n'ibyahindutse muri FARDC iriko irishira ku rundi rugero rudasanzwe. FARDC iriko iriyubaka mu bundi buryo abantu benshi batari bazi, kandi abasomera ubutumwa bumwe mu bwo twarungikiwe n'umwe mu basikari bakomeye ba FARDC aho yabinyujije ahantu biba ngombwa yuko buno butumwa bonshikira, nayo ndavuga ati reka ndabasangiza abakunzi ba BF News kugira ngo bamenye ukuri kw'ibiriko biraba. Aho bavuze yuko Kigali iraciyumvira ko ihangana na RDC ya kera, iriko irahangana na RDC ya kera, ariko ibintu byarahindutse. Paul Kagame ariko aravanga ibihe, ubu ukuri ni ukundi kabisa. Drone zahora ziteza ubwoba zarahagaritswe, ndavuga zimwe z'abafaransa n'abongereza, kuko ikirere cyaramaze gufatwa na FARDC cyane ngaha muri Sud Kivu. Ubu zaracecekeshejwe, nizaduze ryari narababwiye ko zaciye zikorogwa mu misozi ya Buvira. Izi ndege murabizi, muca muvyumviriza noneho abantu bankurikirana successive baca bumvikana, abantu twama turabana mu biganiro baca batahura cyane ko nta nkuru ndabazanira idasa n'iyindi, ni nkuru n'amaswite n'amande babwiye. Ubu zaracecekeshejwe, FARDC iriko iriyubaka cyane, ifise ibikoresho vyiza kuruta ubwa mbere, itunganijwe neza kuruta, kandi yiyemeje kurusha ikindi gihe cyose. Warekari, Masisi, Minembwe, Rucuro, ibihombo biriko biriyongera ku ruhande rwa RDF M23. Zone zirababuraguza, indege zabo zidugijwe zirakorogwa mu kirere. Tubabwira yuko muri no misi igisirikare cy'u Rwanda cyahombeye indege zigera kuri zitatu zakororewe mu Minembwe, aho rese mvuze n'imodoka nyinshi. Ubu wazarendo igenda n'imodoka. Wazarendo ya kera mwarimo zigenda n'ibimoto, ubu hari abazarendo bagenda n'imodoka kandi zikomeye, biyamburiye zino nyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda. Tunababwira yuko imodoka baheruka bene ingabo z'ubundi baheruka kwambura amajipe bambuye M23 RDF izanye ya Vitayema, ubu aribo bazigira mu maginga ya tuvugana, nubwo akenshi zidakoresha kubera ko aba ari imisozi myinshi. Mwumve yuko wazarendo ubu ari idasanzwe ku mirongo y'urugamba. Rero aya makuru ndibaza mwayumvise, rikandangirize kuri ino nkuru ivuga yuko abantu bagera ku 40 bamaze guhunga kubera imigwano iri hagati ya AFC M23 na FARDC ku mupaka wa Nord Kivu na Sud Kivu. N'imigwano ikomeye iriko irabahuza kuva kuwa gatanu kugerekerezo rya 8 ndamukiza. Inyeshamba za AFC M23 n'abagwanyi ba wazarendo mu turere twa Masisi na Karehe, Masisi muri Nord Kivu na Karehe muri Sud Kivu, nkuko vyatangajwe n'imiryango y'abanyagihugu yo muri utwo turere. Iyo migwano yatumye abantu barenga 40,000 bahungira muri territoire ya Walikari. Iyi migwano yatanguriye mu kibanza ca Tushunguti, hanyuma kuwa kanigerekezo gicenda ndamukiza iragukira muri Sud Kivu hamwe no mu gace ka Bindo muri Noro Kivu. Amakuru ava mu nzego z'intwaro avuga ko AFC M23 yagize ibitero vy'icarimwe ku migwi y'abagwanyi bahurikiye hamwe yo muri ako karere, nubwo AFC M23 vyarangiye iburijwemo atakibazo na kimwe, yaraburijwemo mu buryo bukomeye. Mu nkundire ino nkuru yacu ndazigarukirize ngaha, singomba kubaramira ngo ndababwire byinshi, ariko onshimire cyane by'umwihariko mu bwemese twamima kino kiganiro. Ndizera yuko dukuza gukomeza kubana no mu bindi biganiro n'amakuru yacu, ko turacafise byinshi byo kubabwira, turacafise amakuru menshi twuba kubasangiza. Rero umaze gukora subscribe warakoze cyane,
nawe utarabikora bikore, hama usimbire muri commentaire uduteteka mu kwandika icifuzo cawe canke intererano yawe, ukeneye ico tubaza cyangwa ugomba kuduterera. Urabona nimero ngaha kuri screen, nshazi gufasha kutwandikira kuri WhatsApp, ugomba kuja no mu group uratwandika kugira ngo dushobore kugushira mu. Jewe nitwa Kodi The Black, iyi ni BM4 News, bye bye.